馬橋に到着します。京阪電車はお乗り換えです。お出口は左側です。扉にご注意ください。 Arriving at Tamabashi. Station number B7. Please change here to the Keihan line. Please take care exiting from the left. お出口は左側で、扉は内側に開きます。一歩離れてお待ちください。 Please stand clear of the inward opening doors on the left.